¿Qué tal amigos? Bienvenidos a este canal de reacciones, a ReaccionoTube. Y bueno amigos, voy a continuar con las recomendaciones. Y bueno, Graviel me está recomendando un video que me explica cómo funciona el idioma español. Me dejó un link. Y bueno, el video se llama Me han silbado por la calle y me ha gustado. El canal es de Lingüiriosa. Creo que ya reaccioné a un video de ella. Nada más que creo amigos. Nada más que el peinado creo que es diferente, si mal no recuerdo. Y bueno, el link del video original se los dejo en la parte de abajo por si quieren ir a verlo o suscribirse al canal. Y bueno, yo le voy a dejar un like. Y bueno amigos, pues ya sin más, voy a empezar a reaccionar al video y comenzamos. Este video es súper interesante. ¡Qué fuerte! ¿Se entiende o no? Se entiende, sí se entiende. ¿Qué lengua se habla en Canarias? ¿Es una lengua única? ¿Es verdad que en La Gomera la gente se comunica silbando? ¿Y se puede decir cualquier frase con silbidos? ¿Todavía hay gente que habla guanche? Hola, buenas tardes. Antes de continuar amigos, no sé si recuerden, bueno, los que son suscriptores del canal o van siguiendo los videos, en Cosas Asombrosas de España creo que salía pues la comunicación por chiflido en España, que me sorprendió, pero lo dijeron nada más como pasada, no hablaron mucho sobre ello. No sé si hablen en el video sobre ello, pero bueno, vamos a seguir amigos. Bueno, empezamos desde el principio. En Canarias se habla español, pero ¿se ha hablado siempre esta lengua? Evidentemente, antes de que se conquistaran estas islas, se hablaban otras lenguas prehispánicas, o sea, de antes del español. Estas son las lenguas guanches, o lo que se conoce como lengua guanche. ¿Todavía hay gente que habla guanche? Lamentablemente el guanche ha desaparecido. Hoy en día solo quedan algunas palabras y tampoco está claro que se dijeran exactamente como se dicen hoy. No está claro por qué. El problema es que parece que esta lengua era ágrafa, o sea que no se escribía, solo se hablaba. Hay algunas pinturas rupestres que más que escritura son representaciones gráficas, dibujos. Cuando llegaron los conquistadores, intentaron entender lo que decía la gente de allí y empezaron a transcribir lo que escuchaban. Pero claro, lo transcribían con la fonética española. Nos tenemos que imaginar cómo escribiríamos nosotros una palabra que escuchamos, por ejemplo, en alemán, si no tenemos ni idea de alemán. Y además, a todo esto, tenemos que sumarle que en ese momento el español no tenía un sistema ortográfico con normas. Todavía no estaba el señor de la RAE. Y también el español estaba pasando por unos cambios fonéticos. Así que nos podemos imaginar lo que salió de ahí. Bueno, pero entonces... Sí, cierto amigos, no me había puesto a pensar qué difícil era en el tiempo de antes pasar de lo que decimos a lo escrito, si antes no había como tal una estructura para escribir. Hoy sí es cierto, no me había puesto a pensar en eso. ¿Qué queda actualmente del guanche? ¿Y qué relación tiene con silbar? Lo de silbar está relacionado con todo esto, pero espera, del guanche quedan sobre todo topónimos. Es decir, los nombres de lugares. Por ejemplo, la palabra Tenerife es de origen guanche, aunque no está muy claro lo que significa. Pero hay algunas palabras que sirven para denominar cosas muy canarias. Esto es un berode, el gofio, que es una harina hecha con cereales tostados, o el gánigo, que es un cuenco canario, un bol. Pero la realidad es que queda muy poco de las lenguas guanches. Y el silbo es otra lengua... Entonces el guanche es el idioma original de España. Si mal no entiendo esto, wow. Que sí se ha mantenido. Antiguamente, antes de que los conquistadores españoles llegaran a las Islas Canarias, había una lengua silbada que servía para comunicarse a largas distancias. En realidad, el silbo básicamente imita los sonidos de una lengua mediante los silbidos. Es decir, que en teoría se podría silbar cualquier lengua. Entonces, ahora realmente nadie sabe silbo. Y ahora es muy común encontrar a gente o muy mayor que hable silbo o muy joven. Bueno, excepto Rogelio, que es vasco y aprendió silbo gomero de adulto. Pero de eso hablamos ahora. Porque en 1990 comenzó una política de revitalización y a finales de los años 90 se empezó a enseñar en las escuelas. ¿Pero cómo funciona? Tiene 4 consonantes y 2 vocales. Como en el español hay muchas más consonantes y también más vocales, es muy importante saber el contexto para saber de qué se está hablando. ¿No nos vas a poner ningún ejemplo? Sí, claro. Yo he desarrollado mis capacidades silbadoras en las 2 semanas que llevo aquí. Bueno, en realidad estoy en mi casa. Espera. ¡Que no!
A mí me pasa que luego quiero chiflar así fuerte, obviamente no es fácil, amigos. Yo conozco amigos que saben chiflar muy bien, muy muy bien, pero yo chiflar nada más así como parando la trompa, así más o menos, no me sale muy bien. Algunos que, como dicen, ellos agarran así de los dedos, no sé, y sacan la lengua y chiflan, que para mí se me hace difícil. Yo nunca he podido hacerlo. A algunos se les facilita bastante, quién sabe por qué. Hola, Rogelio. Eres vasco y enseñante de silbo gomero. Yo soy malísima silbando. Lo máximo que puedo hacer es... Yo igual, amigos. ¿Podría aprender silbo gomero ahora mismo en un momento? ¿Nos puedes dar una mini clase? Es un proceso que puede ser largo, que pueden ser meses o pueden ser semanas. No te doy garantías. Tuerces el dedo y lo pones aquí en el borde de la boca y no entra todavía. ¿Vale? Entra muy poquito. Y la lengua debajo. Ahí. Y cierra ahora, y quita. Ahora, quita. Se ve complicado, amigos, se ve complicado. Inclusive se agarra la garganta, ¿vieron, amigos? Para el que está intentándolo, es que cuando tiene algo parecido al silbo, se quede quieto, y siga hasta que se caiga mareado. Es que las personas que ya saben algo, manejar o algo, dibujar, luego lo ven tan fácil, amigos, tan fácil, que dices, ay, no puedo creer que no sepas hacerlo si es tan fácil, pero pues porque ellos llevan años haciéndolo, amigos. Pero los que apenas aprendemos es muy difícil, muy difícil. Estoy mareando. Sí, claro, pero la hiperventilación, es Vale. la hiperventilación. Se me ha hecho de noche. Vale, no es fácil. Vale. No es Hay fácil, bomberos que no amigos, no es aprendieron fácil. nunca a silbar. Tú te llamas Elena y tenemos aquí a tu compañera que nos está haciendo de cámara, que tiene un nombre venezolano muy bonito que yo no había oído nunca. Soleni y Elena. A mí me da la oportunidad de jugar a ver si alguna de ustedes adivina a quién llamo. Venga. Y además ya les doy la primera noción muy importante, que como es un sistema de comunicación a distancia, si yo quiero llamar a alguien y aquí trabajando en las huertas de al lado, en aquellos tiempos, hay hasta 50 personas, yo antes de decir el nombre de la persona, coloco primero una... todo el que está trabajando se queda parado y dice, a ver a quién van a llamar. Si es a él, contesta, ¿qué? Pero si no es a él, dice, yo sigo trabajando, que no me llamaron. O sea que lo que ustedes van a oír es algo parecido a o a Elena o a Soleni. Vale. Soleni. Wow. Y ahora voy a decir a Elena, ¿vale? Buah, este yo no lo había entendido. No, yo tampoco, amigos. ¿Cómo? ¿Pero cómo lo sabes que es Francisco? Porque he empleado contigo un truco que usaba con los niños. Es engañarlos para ver si su cerebro se engaña. Voy a silbar a Elena esta vez. Wow, una de las dos sí lo captó, que dijo Francisco. Yo dije, no se escucha como Elena, creo que no, algo así. No se escucha, bueno, como el segundo nombre no se escuchaba, y la otra sí lo captó, No voy a engañar. Tampoco es Elena, ese es Rogelio. Ah, Rogelio. Este puede ser. Este sí es Elena. ¿Por qué tu cerebro, si nunca habías escuchado silbo, crees que ha pensado que este sí puede ser? Porque como que se escucha Por con las el nombre. sílabas como mínimo, ¿no? El número de sílabas. Tiene que haber algo más. La altura tonal, la que nos va a permitir reconocer las vocales. Vale, y para ser más Pues específico. es como el tonito, ¿no? Bueno, no sé si sea así, amigos, pero creo yo que es como el tonito. Es como decir, puedo decir Elena diciendo la A lo mejor. O algo así, ¿no? No sé qué se deba. Me pregunto si sonará más fuerte un silbido o un grito. O sea, ¿llegará más lejos un silbido o un grito? ¿Cuál será mejor para llamar a distancia? Específicos. ¿Cómo serían las 4 consonantes que hay en silbo? Che, G, Y, K. Pero no es la G de G, es la G de gato. Está bien complicado, De manera amigos. que domingo se escribe yogingo. Lo gutural, la G. Yo intento que llegue lejos. Me hago sangre y no llega. En el silbo eso se pierde. Lo nasal,
Hola, niña. Es que para yo decir niña hay cosas que tienen que pasar. Si no pasa por ahí, sonido es distinto. El silbo se produce aquí, no hay nasal. Entonces hay cantidad de cosas que el silbo no las puede hacer. Y las dos vocales. El silbo puede ir para arriba y para abajo. Vale. Por eso la I está arriba del todo y la O está abajo del todo. ¿Qué ocurre? Que el oído humano sí detecta en el 100% de los casos cuando es arriba o abajo. Pero la diferencia entre una E y una I, o entre una A y una O, que las dos están abajo, no se acierta al 100%. Y desde que no se acierta al 100%, él dice, solo hay dos vocales, grave y aguda. Entonces resulta que yo a los alumnos les entreno en el reconocimiento de 4 vocales. La I, la E, la A y la O. Y tú dirás, ¿y la U? Digo, mira, olvídate de la U. La U no sirve para nada. Por mí nunca me ha ocurrido que haya ningún mensaje que no haya llegado porque la gente no entendió la U. Como solamente hay 4 consonantes y 2 vocales, es muy probable que haya ambigüedad. ¿Cómo solucionas esta ambigüedad? ¿Qué trucos usas para que la comunicación sea más fluida y se entienda? Si eliges ¿No mal, creen? Bueno, no sé, es que desconozco del tema, pero ¿no habrá un limitante para esta, pues lengua o lenguaje? ¿No habrá un lenguaje, bueno, no habrá algo que no se pueda hacer? Tengo dudas, se podrá hacer todo, o sea, podrían, no, ¿verdad? O sea, obviamente no puedes decir toda una frase en chiflido, no creo, o no sé. las palabras con las que vas a silbar y el orden lo eliges mal, no te va a entender, aunque lo repita 3 veces. Pero una de las frases más importantes del silbo gomero es esta. Yo no te entiendo. ¿Qué dijiste? Bien, perfecto. ¿Qué dijiste? Que yo no te entiendo. Que es la reiteración con palabras distintas. De manera que a veces hay una palabra en una frase que ilumina la frase que te ayuda a comprender la otra. Vale, teóricamente el silbo se puede usar para representar cualquier lengua. Yo te voy a decir ahora unas frases en castellano, pero en secreto, para que nuestro público también pueda adivinar qué significa, y tú las vas a traducir al silbo gomero. Y esta, obviamente, sería la frase de Dorotea, que es me gustan las zanahorias. Yo no adiviné nada, ¿eh? Ah, bueno, si ponen el nombre ahí abajo, sí lo adivino. Pero así, si silba así corrido, no creo adivinarlo, ¿eh? Esta frase era claramente soy un poco travieso. Ah, porque ella conoce lo que le dijo, pero yo siento que muy pocas personas, bueno, no sé, amigos, eso creo, muy pocas personas adivinarían lo que, pues nada más con el chiflido, pues lo que dice, pues el hombre, no creo. ¿O ustedes lo adivinaron? Me gustaría saber, amigos. Que no. ¡Guau! Es que se le entiende perfectamente. Bueno, pues esta frase era vas a tu bola. Ahora quiero que traduzcas esta expresión al euskera, pero con silbo, ¿vale? Nahi desune egiten dezu. Lo que quieres es lo que haces. Si la unamos el lenguaje pues que se habla en España, palabras que nosotros no usamos, que a veces desconocemos, y luego más el chiflido, pues se vuelve más difícil. Bueno, para mí sí. Ah, genial, me encanta. Y hoy en día, ¿para qué se usa el silbo gomero? ¿Y dónde se usa? Muy, muchacho, acabas de hacer una grandísima pregunta. No se utiliza para anunciar fallecimientos. ¿Vale? No se utiliza para anunciar nacimientos. Oh, eso es curioso, ¿eh? No se utiliza entre cabreros que pastan de forma cercana porque ya no pastan los cabreros de forma... Bueno, entonces, ¿para qué se utiliza? Sigue siendo funcional en la vida más bien doméstica. Voy al supermercado, traigo la compra, pero yo no puedo aparcar pegado a casa. Dejo los congelados. Bueno, Rogelio, muchísimas gracias por esta super clase. Wow. ¿Y dónde te puede seguir la gente? Para que si alguien quiere aprender más del silbo, quiere tener unas clases de silbo, ¿dónde te pueden seguir? Bueno, aprender
tienen que ir al canal de YouTube que se llama Silvo Gomero con Rogelio Botán, porque van a aprender Silvo Gomero, pero lo van a aprender conmigo. Y hay hasta 60 sesiones didácticas de 15 minutos, ahí hay entrevistas con los grandes silbadores, con Isidro Ortiz, hay un montón de material tremendo. Pero luego en Instagram, con cierta frecuencia, subo noticias relacionadas con el silbo gomero. Noticias importantes. Ya no es tanto aprender a silbar, sino conocimiento sobre el silbo. Perfecto. Eso sí se entendió, eso se entendió. Pero creo que también me ayudó ya acabó, amigos. Me ayudó que pusieron subtítulos ahí. Y bueno, amigos, pues estuvo increíble el video. Gracias, Gabriel, por la recomendación. Y bueno, no sé si ustedes o alguno de los que me están viendo ahorita, españoles, sepan este idioma tan difícil y tan raro para mí. Es curioso, cómo te puedes comunicar chiflando. Aquí en México ocupamos el chiflido nada más como para llamar a alguien y punto, no como para hablar ni nada de eso. Creo que es asombroso pues esta comunicación, amigos. Y bueno, también quiero mandar saludos, amigos, a todas las personas que comentan. Gracias por comentar. Y bueno, le quiero dar gracias a Eustaquio, que apenas me comentó, a Berna Flores, a Pedro María Pérez Calvo, a Milagros Díaz. Milagros, gracias por tus comentarios. Félix Guínez Sánchez. Y a otra personita que siempre me comenta y siempre me saluda en la mañana es Suboku Papiero. Un saludito, amigo. Yo sé que siempre estás pendiente de los videos. Un saludote. También el que siempre anda pues comentando es Juan77 Domeo. Un saludo, amigos, gracias por tus comentarios. R, también una persona que sabe mucho de historia y siempre me comenta, no sé tu nombre porque no lo pones, es R, pero ya sabes a quién me refiero. Un saludote y gracias por tus comentarios. Y también a José Luis Izquierda García, gracias. William Map, gracias porque siempre estás comentando, amigo. Y también a Lola Oliva, gracias. Carlos Hijosa, gracias. María Luisa Sainz, un saludote. América, Europa, un saludote, amigos, amiga. Mega Heavy, nunca puede faltar Mega Heavy, también siempre comentas, amigo. Gracias por tus comentarios, gracias por la información que me das, gracias, amigo. Carote, que también veo tus comentarios. Ana Casanova, también Ana, constantemente andas publicando, comentando. Son fuertes tus comentarios, también muy directos. Sebastián Almirón, Sebastián, creo que ya dije Sebastián, no, creo que no. Un saludote, Sebastián, porque sé que estás siempre comentando y atento a los videos. ¿Quién más? Angento, saludos, Angento. Mercedes Extrema, saludos. Ramón LR, saludotes, porque sé que también siempre estás comentando. Un saludote. Y Alex Vergara, un saludote, Alex. Apenas reaccionó a un video que me recomendaste. ¿Quién más, amigos? Emilio Lamela Pérez, un saludote, amigo. Yo sé que siempre estás comentando. Gracias por toda la información y los comentarios que haces. Gracias, porque luego me despejan varias dudas. A todos me despejan dudas. Gracias, amigos. Y me faltó uno que quería. Bueno, él sabrá, bueno, hay muchos que tengo que mandar saludos, pero bueno, él sabrá, se llama Lolo, es el único que dice Lolo, creo. Un saludote, Lolo,
porque también luego, porque siempre estás también comentando. También a MBM, un saludote, amigo. Yo sé que también estás comentando siempre. Y Rafa Márquez, un saludote. María, gracias a todos los que comentan en los videos, que están suscritos. Gracias, amigos, de corazón. Gracias, porque pues poco a poco está creciendo este canal gracias a ustedes. Se los agradezco de corazón. Esperemos llegar un poquito más a los 3000. Ya estamos en los 2100, creo. O 10, no sé, a ver, déjenme ver. 2100. 2119, pero esperemos llegar a los 3000. Esperemos que sea pronto. Y bueno, amigos, pues estoy muy agradecido con ustedes. Gracias, amigos, por escuchar estas reacciones y ver estas reacciones. Y bueno, amigos, pues este fue el video de hoy. Si les gustó, por favor, déjenme su like. Suscríbanse para ver más video reacciones y nos vemos hasta la próxima. Bye, amigos.